Karbi Anglong Autonomous Council Old Secretariat Building Conference Hall along Environment and Forest Department apothak awikuru thuamai kangni. HDP KSA branch pen second HDP area inter-school quiz competition HDP High School along Kepadopon. Volongkomaji Monsing Lekhe Arong along Ronga Sarlapen Ronga Mekaratumpen Ajing Chihupsi Sokerot Asai Kepadopon. Kardom Adaba Birta lang penili Bilurban Krupi non Birtang Tonpen Arjwekta. Karbi Anglong Autonomous Council Old Secretariat Building Conference Hall along Paikunini Paikre Troxy Ani Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hangpen Environment and Forest Department apathak awikuru thuamai Kepadopon Birta Perangkepen Birta nang pali. Environment and Forest Asaikam apothak awikuru thuamai Kepadopon along Forest Revenue and Royalty Lapen Global Positioning System and Radio Frequency Identification Device Kepangni Ponjia Phansi Ari Dojot Pen Kachingbai Ponpadu Bangso awikuru thu Kangchingbai along Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Inghi Iematum Abar Singh Tiso Jugat Singh Ingti Tarendra Brahma Khon Singh Rongpi Raju Tiso Roton Teron Lapen MAC Tumlake Horan Singh Be Dor Singh Ronghang Ram Singh Timu Mukut Mahanta PS in charge CM Taro Secretary Nirola Phangchupi PCCF Abhijit Rabhab and Forest Aside Campaign Saiphotum Chetong Dunrinti West Karbi Anglong District Administrative Law and Order Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chalang Petpen Paikunini Paikret Chogoni Karbi Anglong Lapen Meghalaya Ribhoi District Ahoy Phanglang Su Umrutu along Kekim Kerang Bom Border Outpost along Kahomri Dama Biota Perangke Hundor Kro Lapen Jason Inghia Tumpen Kat News along Biota Nang Pale Karbi Anglong Lapen Meghalaya Ribhoi District Ahoy Phanglang Su Umrutu along Kikim Kerang Pon Bom Border Outpost along Kahomri Damhut MLA Dr. Mansing Rongpi DC Devajoti Hazarika SP Mrinal Talukdar EM Rup Singh Teron Lapen West Karbi Anglong District BJP Amai Arun Terang Rajatongdon Border Outpost Kikim Kerang Pon Bom along Homri Damsi Haladak Kedo Raikom Asai Khilapen Hadak Arat Atma Phanta Chitong Tekangsi MLA Dr. Mansing Rongpi Pen Aning Pathetekang কিন্তু ইয়াত নাছিল বুলি ইয়াত মানে মানুহে মানে সুৰক্ষা থকা নিচিনা বুলি সেইটো অনুভৱ কৰি আছে এতিয়া এই বৰ্ডাৰ আউটপোষ্ট হোৱাৰ পিছত ইয়াৰ মানুহকেইটা উৎসাহ বাঢ়িব সাহস বাঢ়িব যেন মানে এই সীমা মুৰিয়া অঞ্চলত আমাৰ মানুহবিলাকে সুৰক্ষিত হিচাপে ইয়াতে বসবাস কৰিব পাৰিব তাকে আলং লেকে তু কাৰ্বি আলং লে বিনং ল así la dak banke mudi tum asa su mene kamat hek dolo je di tum pan nang kerai gi madma así so kat tum ma thalo non ma ke kerai je pan dak biu non tiar bom lo aso long leke kar bang long leang bom posita dak ke biu pi long ta kan tum konsepen ta formally to development people aso ta kali dak ke do ara tum pan lang tum je kar bang long si ke do pu dong si pa pota do tang tum ke do tang lo abe tum matai tum pota pensi kar beng long sia athek bang tum peklai pan tum bori ko salam ke tum bori bom bom lo ase dak ta mo than kang lo je dak element kini ditu na pipo pendara tum ta pota be tum pota pisi kar beng long lo along le binong itum ke dolo po bang siang te bang peklang Border Outpost along Kijun Alang Our Saipen Danglok Asanason Kinang Jido Antami Karbi Anglong Autonomous Council Pen Our Sai KPJ Upon Klempon Bom Lopasi EM Pradip Rongpi Pen Rat Angno Lam The Jaitika Ahoy Kithir Klong Kido Pamilong Japan Hadak Kido Barim Atum Anta Long Le Pata Vilang Lasi Pravjin Pen Lakado Kaviatuma Panta Long Le Pata PC Karbi Anglong Along Le Binong Pupathir Long Pupasi EM Rup Singh Teron Pen Perang Kipen Chingi Jathana Hut Ningji Bangso Umrutu along Pena Ana Chiklo Prangta Border Outpost Kim Rang Ponlo Bonsitame Pang Tek Tek The Meghalaya Amunit Atum Wangsi Phalang No Pon Etlo Non Puthot Kim Thusi Tang Podok Dok Ang Denglo Non Nikre Pho Pilote Kim Rang Asayan Ke Tang Pupusi DC Devajoti Hazarika Pen Ningje নালকে দেখা পাইছে আমাৰ মেইন বেৰেকটো অলৰেডি কমপ্লিট হৈ গৈছে আৰু তাত আমাৰ বেটেলিয়নৰ এক প্লেটন তাৰমানে 24 জনে অলৰেডি ইয়াত ফাংচনেল কৰি আছে ইয়াৰ উপৰিও আপোনালোকে দেখিছে কিচেনটো হৈ গৈছে তাৰ পিছত আপোনাৰ ডাইনিং হলটো হৈ গৈছে ৰিক্ৰিয়েচন হলটো হৈ গৈছে আৰু ৰঙৰ কামো হৈ গৈছে চলি আছে গতিকে গোটেইখিনি কাম হৈ গৈছে খালি ইয়াত বাইবডুৱাৰ ফেন্সিং লগাবলৈ আছে আৰু ওয়াচ টাৱাৰ এটা আছে আৰু বাংকাৰ এটা আছে গতিকে আমি আলোচনা কৰিছো আৰু 15 দিনৰ ভিতৰত গোটেইখিনি কাম শেষ হৈ যাব
HDP KSA branch pen second HDP area inter-school quiz competition phai kunni phai crate troxy ani adapor phai ke branch team apor pen HDP high school along ke padopona biota karni sasa hemalong pherang ke pen biota nangpali second HDP area inter-school quiz competition ke padopon along kadukawi pen home for school atum lake St Thomas English High School HDP Serion English School Mirje English High School HDP High School apen Rangsna SSN School atum chipate dun Kachipate along section ke thaman ke thak pon padu Karbi Anglong Assam lapen India adang pen asan alam karju pon padu labang so quiz competition along nong ekilon na school atum lake kecheng sia nong emate first prize St Thomas English School adun thua nong HDP High School apen ingdeng ke thoma nong lake Rangsana SSN School atum si chipalong pon lo Kachipate along ke hayati matuma phan certificate lapen tangka hi pajir pon ke hayati matuma phan an ke pajir pon along nong Johnson rong phara sarbura Karlitang Chandra Singh rong phara men pensi nong pajir pondo nong ke pajir raphijong radamai pita paman pon radamai pike paman pon along Chinthong Singh narpen kachiphen pupon amai along alohi aman pen KSA CEC rap kong chunbang thang Singh Timu Barnabas Killing Red Cycle ma Chandra Singh Teron Johnson rong phar Singh Timu HDP bazar committee amai phula pen kong chunbang harlongbi kathar pen Chandra tokbia tum chetong don Namalam sopor pan biota mo into paniksina. Dead time of the month. Yes, women experience discomfort and irritation and stops them to grab the opportunities in their life. But from now, say bye to discomfort and irritation with Wings Sanitary Pads, a product of Karbi Anglong. It's safe and comfortable, 100% natural product, ultra thin, eco-friendly, biodegradable and affordable price. And leak lock based technology used. Wings Sanitary Pads, best fits to women needs so that nothing stops you. For further queries, please contact at the number given on screen. Atorkimi outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, Flax, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, grocery items are also available according to your needs. Atorkimi outlet opposite Langpidahangi Rural Bank, Difu, Karbi Anglong, Assam. Please tap in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield opposite of Langpidahangi Rural Bank, Dilaji branch, Rongkhelan, Difu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 97748 73915, 7896 169021 or 957 988 008. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecuason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang tirtang kejun alang tharwe alang theso alang kecu ajam tu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dhinamo phiputhar biota long wangtholo
volong komaji monsing lekthi arong along rong asar lapen rong mekar bang truck si kebra truck society pen ajeng chi huidut si sokerot abirta phaikuni ni phaikre truck si ani karni jasa hempi along monsing lekthi arong asar thi ds lekthi lapen sarbang kep amai ahin pen birta nang pale volong komaji monsing lekthi arong along rong isya mekar risoi jang lapen sarpi sar poching room pen ajeng chi huisi sokerot asai ke deng bang so sai ki iruelo panini mati phom ti arni pen phom kru arni si sokiro asai ke klem ponja phan arni hot pon lopsi rong asar pen ame kar tu pen pachini bang so sai josemet pen rong asar la pen rong asar along chirap chetodon sar bang kep amaya tum pen si patir pi pon lo kato kabe bang shok si kebra chok ame kar tu chetong dun si bang so sai deng pon lo la so sai lo monsing lekthi arong asor atum pining kanan ke ningkan hini ke thom dengnet lo lapen angthek mesen lapen la so sai ke non hormu hortar lapen kangdar ador ki sokut ki klem kachingri ki theki akenang sot posi pachini paglong kamrup jilia klamalong phaikuni ni phaikre choksi ani youth congress rally ke padopona birta pherang ke pen katni salong birta nang pale Harokat Assembly Youth Congress amai pujirhon hanse pen gechip hempu pon amai along aluhi aman pen APCC dunmai pu mate abarim Hills Area Development Minister Khorsing Ingti APYCC akong chunbang Magnet Chetri Karbianglong Youth Congress Committee amai pusukur singkro chunbang Harmon Singh Ingti lapen WKAYCC amai Augustine Inghi pen danglok pen an Congress aphan gaching hon claim na rabera tum chetong dun Mayalong aluhi aman pen kachetong dun abari Hills Area Development Minister Khorsing Ingti pen lam thiki jai pon ki Youth Congress pen claim dam pami siki bangji suri hinira kreser kep kile kahut Congress pen kachetoi dun aphan pahai si puthot Congress achakong pachebang thurang ji palam than an parta MP kile hut matsi kile galong ke thurdun de mati ticket kilong ji kilong le lahai ke der olang non ke Congress aphan ke pangtang asai si claim dam pami nang ji palam than si bangso mai pajut pon Karbi Anglong Sports Association at Tumpenche Patirpi Ponsi YM School Patua Klamalong Phaikuni ni Phaikre Choksi ani pen ingdeng crazy Kasa Cup Football Championship ke patu pangcheng pontang lopsi pherang ke pen birta nang pale Ingdeng crazy Karbi Anglong Sports Association ka Football Championship ke paman paralong Karbi Anglong Autonomous Council em Amar Singh Tiso Asarbura Karlita Monsing Tisa men pensik Bangso Championship padupon lo ke patu ke cheng arni Amri Club pen Dengong Club angbong si patu pon lo ke patu ke cheng pen narnal aterang atum ta ke patu ka chiting kruba jok pena an aport ke patu jodai koison sidu sitame Amri Club atum ke patu ke thek sera jok ball pum pho an Dengong FC atum aphan pia jok Amri Club atum pensi Kasa Cup Football Championship ke pathu ke cheng ani chipai pon luk sibirta riptun long Ada pabirta bangela pans kang ton poniklo dumai thakme kurwang thu